В руководство республики кӀезиг гӀалат даьлла цу гӀуллакхехь. Иза хьан хьадеш хан ала дезара. Хьан кхо дӀадала деза, дӀадала деза, хьайза деза, хьайза деза, но хьайн мохкаца вайна къала, бусалба да, бартван, дагавеана, иза хьаде деза. Цхьаьна вай мохка иза хьан ху дацара. Вежарий вай, нохчий вай вежарий ба. Болаш ба, ху болаш ба. Царца вай дукха хало бӀаьргайна вай. Ши тӀом бӀаьргавеча иза тӀом вайнаха, массанена. И цу кхетача иза марка, иза нийса дезара. Иза нийса, иза гӀалат да. Нагахь ийши, ала дезара, Далла шен вежарий тхуна яд лаьтта дезара. Иштта мес ду тхо, иза важа де, яр ди тхо, пожалуйста, хьийца. Ийши, тхуна ийши, оха а дан, вежарий, яр тхуна лаьтта дезара. Иза де дезара. Иза хьаде, иза датах дезаре. Ац наха ца ховш, мохка ца ховш, тача су хатич. Ну, иза хьаде, ца доч, хьад вай фа де деза. Сах ца луш, барт болуш. Къамел долуш, корт болуш, къамел долуш. Вен хи, вен дов, вен дов дийш дац. Вай вежарий да. Дуккха нах бах, хьанца бӀаьргуш. Хьежаш, я дедик улк хьеж лат. Дад дери хьо ца дикки дов. Лата бари хьош. ГӀад бар, иш бахьи, киргиш хьекхаш. Яла шай аз йихар ду шун. Вайна эзил долуш, яхь йолуш, некъ чекхбаха беза вай. Дала деза лугӀа ван. Амин. Уважаемые братья и сестры, ингуши!